Hello guys, welcome to my YouTube channel Haru Vlogs. Dak lo kan. Ke Mutu, Mutu pu abang lake de lake. Pini ekdom ison ta special om di cho order pame pi cho. Mane di ekdom kechoji pi lake non abang poisa pi de. Hello guys, welcome to my YouTube channel Haru Vlogs. Kadokave sitame di aphrangsi kardom pajirlo, kadokave sitame neli channel lang arat aphrangsi sitame. So guys, pini abang vlogs sitame di, vlogs sitame asabo thihek sitame nangpaklang po, lasi kecheng me kejut anang vlogs sitame nanglang pun de, kadokave sitame aphan nangchini bo ya. Security de neli ke. Guys, non abang ke neli Guwahati si do, mane pini nangpaklang po de, lasi video sitame kecheng me kejut anang dun lapen hedi neli channel sitame 1K subscriber de aphrang po, lasi kadokave sitame nangpale di aphan bor-i non. Lapen ke neli video sitame kevan verji dik pilo, athe neli hem avidem hedi Guwahati si do, mane neli video van thekthedetlo lapen apor ta chetonte. Mane pini abang ke la hedi office sir atum aphan hedi dak meeting nangpado pu ya he. Anke neli si nangdun. Anke lapen adim mane adim pen neli langdamlo, amat lang mesen, lasi neli video bonai ponji pu ya. Anke dak security atum aphan arjulo, arlo lo damte mane video record longji ma pulo, aramse mane record longlo dam longlo pulo, mane di ba video record ponpo pulo, lasi nangtum nanglang dun de, pi tang dun de nangpaklang po. Oh guys, non abang ke neli gari pen si nanglo, non abang neli arlo loji aphansi dam pade, nanglang dun nang kadokave sitame. Lake. Oh, line lo jo gate ke. Lake security lo, latum lake gate lo. Non abang ke neli arlo si dampo, men lake Kumar Grand Resort pini adim lo. So non abang ke neli arlo dambomlo de, nanglang dun non. So guys, non abang ke neli arlo an nanglo, arlo pipi si do, pede hem yo, hem paghor system nang di asap sabe jo, dumi pipi guys, ladak lo adim ke. Jo, mane di passenger alam mane kachingki kachethan do pede dak ke aram lo majok ta mane nangpadisturb nangvelo mane dak ke de. Passenger alam chingki chethan do pede adim ta mesen ma jo. Ingsam dop adim ta do mesen mane dak ke aram lo arlo de pen neli arlo. Ala arlo nanglo lam mati de. Asong sai de. Aram o de dak. Pima. So guys, non abang ke kaprek adim le lang abang de yo. Lang mepik ji ladak ta, lasi lang na de. Wah, dak kejoi adim lo yo. Oh, kejoi adim lo ladak ke. So guys, non abang ke arlo nanglelo jo. Non abang ke adi nangpaklang pade lahai lake. Mane chini ma atum. Kadokave la chini badi lake, osomar atum aning dok pikpik lo lake. Mane di pulo ho Chhota Bheem neli lahai di TV along ta langlang lapen phone along ta langlang lake di. Hala aphan abang chini, arloso aphan abang chini lapen si abang Chhota Bheem lo lake. Kadokave ta aning dok mati di. Jang ke non abang kaprek adim nana. Labang ke chinilo de, neta kondu lo lake. Jo. Kereng kali de ta murti chot lake. Kondu, lang mepik non abang ke kaprek adim nang tuna. Ladak abang ke kesang adim lo jo. Labang ke ingnar. Guys, jo, api pen aso. Jo. Amurti chot de lata api kereng kali. Lake, lo. Lang me-o. Ko non abang kaprek adim nang thulo na. Labang ke jo, bongkrui. Oh, lang mepik di guys. Jo, amurti sitame lang me-o. Api kereng pute adung pe hai hedi. Jo, lang mepik an non abang ke kaprek adim nang tuna. Labang ke kejoi adim lo dak along ke. Osomar atum hedi kejoi adim lo dak ke. Joi me-oji. Jo guys, nangtum chini pu bola ke, osomar atum aning dok pikpik lo lake de. Lake Motu, Motu pu abang lake de lake. Phone along sitame kelang lang, lapen TV along ta sitame neli kelang lang. Ning dokpik, Motu lake. Kadokave sitame ke osomar atum ning dokpikpik lake. Ajo akumlin lake lang pamina labang ke Patilu. Oh, Motu. Chuma pila de. Oh, guys, labang ke Patilu jo. Labang ke pinso pu, lake arloso pu ke chekrong nang lake. Patilu pu lake. Jo. Chelonpik de lang langpik ya. Oh, photo ipak chiklik angko de. Oh, guys. Adim ke la-an thik ke thik sitame lang mesen de. Kecho adim lo dak ke nangtum ta nangchelongle pen lang pute nangjui tame. Tike nangli ladak ke si nangtum free lang longji. Jo labang ke. Pulo men chini lake. Nangtum nangthan long ade men chini. Find the real, find the real me. So let's go, seize the feeling, 'cause you know. So guys, ini dak nangchepatujoi le. Dak ya kecho dun. Dak ke kopisi nangkechoji ma hedi cho-order mela. Adim ta rampik yok bang online dun bai ni bai dun. Bang throk, bang throk ani ni bai. Dak ke chepatujoi le dak ni dun bana theklong long na pon de. Poisa avelo puson ni di tadi. Pini ekdom ison ta special hom di cho-order pame pe cho. Mane di ekdom kechoji pela ke non mane poisa avedet amat. Lapu angsi mane di ingni arem lo. Thangta chom avelo poisa chelang mane di poisa avedet. Poisa de kom hek mat. Ke thangta cho-order mo avelo. Dang dore pulo. Bang longver ave mati di. Lasi alam bang sang lang di ladak masi. Oh guys, hala theklong nang mati di hala dak abang ke di mo pen ili. Sani tum sar mane van hadak non bang bang meeting dobomlo. Dak ke pali dunlo. Bang meeting do penang ma de di, ili pali dun long ladak abang ke. Oh guys, non abang ke yo. Gate anang le lo non abang ke. Oh, chedam lo pulo. Oke. Nangtum aphan lang, nangtum aphan lang long lapu ke di, kadokave sitame di arlo pisi do man di lina paklang lapu ke di. Oh, man di abang pisang si nangtum kelang han lang pete lang dak ke ticket nangne di, mo pen dan ingthar ma di, ticket nangne ladak ke, lapu. Ta mane free pen ta chelong. So guys, non abang ke ya, gate anang le lo, non abang ke room si chedam po pulo. Nangtum aphan lang, nangpaklang, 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 pisa do abang ke nangpaklang mati di. Lasi nangtum video kelang pensi nangning samjin te like, comment, subscribe, share abang ke tinggi dan ada guys. Abang ke nangtum room si chedam po, lake gate le yo de. Theklong kadokave sitame bye bye, sitame di la abang ke. Oh guys, tata, bye bye. Next video le chedam. So guys, non abang ke room nangle yo. Kan choi sesele lap lo. Pini vlogs abang ke lapu amat lo. Lasi kelang nangning samjin pute di nangtum. Like, comment, subscribe abang tinggi lo de. Lapen ke nangtum ta chini ba de di. 1K subscriber de dak prang po. So, to next vlog along le chetong ya. Tata, bye bye, good night.